Aji moi asthma laga kotha kobo, apni khan bi asthma laga bimari toh huni kena thakibo. Kunba asthma bimari ase, kunba asthma attack ase koi kena. Toh etu asthma jani bole kile important ase, because asthma toh common ase. Aro second toh etu chronic condition ase, bishi lamba thake, cure nai. Etu cure nai. Aro third important, cure nohoile bi, condition lamba laga bimari hoile bi, etu asthma toh control kuribole pare. Etu karne apni khan etu janibo lage. Toh control apni khan ki ki karne etu triggers khan, ki karne etu asthma toh olai, asthma attack hoi jai, etu janise koile toh apni khan etu asthma control kuribole pare. Nohoile toh asthma bi fatal hoi jai ketiaba toh, because airway hawa na bhal pora naja karne kunba toh fatal attack bi, patient bi mori jai. Toh etu asthma apni khan janibo lage. Toh asthma toh ki ase? Asthma toh moi khan laga airway toh, chotu laga airway khan inflame kuri diye. Inflammation hua karne etu airway toh chotu hoi jai. Moi khan laga airway khan chotu hua karne hawa phepra te jabole napare. Etu karne hi oxygen moi khan laga kam hoi jai body te. Etu karne hi problem bishi dangor bi olabo pare. Etu ase. Toh ketiaba asthma aro asthma attack toh ki ase? Asthma toh etu chronic condition, airway inflammation toh ase. Aro asthma attack koa toh moi khan ketiaba etu sign symptoms khan ekdom pura suddenly increase hoise koile toh, moi sign symptoms khan bi kobo. Etu khan thik ekdom pura suddenly attack ahise koile toh, increase hoise koile, worsen hoise koile toh, etu asthma attack koi. Aro asthma toh moi koise chronic condition, airway inflammation toh ase short pora. Toh etu asthma attack hua time te moi khan laga airway hi inflame nohoi, hoile bi etu airway te muscles thake, muscle khan tighten hoi jai. Aro tighten hua karne, constriction hua karne bronchospasm koi moi khan. Etu airway toh pungchi bole lungs te diktar pai jai. Aro etu hi nohoi, asthma attack hua time te mucus production bi olai, etu moi khan laga belgam bi ahi jai. Etu karne airway te etu mucus pura block hoi jai. Etu karne asthma attack hua time te toh bishi diktar patient pai. Toh common symptom signs khan ki ase? Common symptom signs te etu ekta toh shortness of breath ase, difficulty getting enough air. Apni khan sas lobole naparibo, sas napa nishina, apni khan sas lobole napara nishina etu apni khan ete experience kuribo. Sat sate apni khan coughing, khasi bi hobo, khasi toh kunba toh lamba bi thakibo, kunba toh severe hobo, kunba toh mild hobo. Aro etu asthma attack toh, coughing toh, sorry, coughing toh night time te, nohoile toh apni khan exercise kura time te, nohoile running kura time te, bishi lamba walking kura time te, aro early morning time te, etu khan te asthma, cough toh worsen hoi, cough toh jada hoi jai. Toh etu ase, ekta toh chest tightness, apni khan laga chati bi apni khan tight hua nishina, pressure hua nishina, kunba pura squeeze kura nishina, etu apni khan chest tightness bi experience hobo. Ekta bishi important toh wheezing sound, whistling sound, wheezing koi moi khan medical time te, apni khan whistling sound hunibo, ku, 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 kurina apni khan sas lua time te, etu wheezing sound, whistling sound olabo, etu whistle sound kura nishina. Especially apni khan sas toh bahar ola time te, breathe out kura time te apni khan etu wheezing sound olabo. Toh etu khan common symptoms khan ase, signs khan ase asthma laga, apni khan asthma problem thaka time te. Aro etu asthma ki karne trigger kore, bishi important ase. Etu trigger and ki kuribo lage, etu hua time te etu moi kobo. Toh asthma trigger khan toh ekta apni khan jani bole toh asthma toh duita type ase, extrinsic aro intrinsic ase. Extrinsic toh allergic asthma koi, allergic kiba allergy thaka khan karne ase, like pollen khan, dust mite khan, aro intrinsic toh non allergic laga ase, exposure to cold, dry air khan ase. Toh moi kobo niche te causes khan, trigger khan. Etu toh ene moi koi ase, duita type ase. Toh etu causes khan, trigger khan ki ase? Ekta toh allergens, pollen khan, pollen khan toh powdery substance ase, etu ghas te pora, tree te pora, grasses, weeds khan pora, tate pora etu powdery form moi khan inhale korise koile, konoba allergy thakise koile toh apni khan etu trigger hoi jabo asthma toh, asthma olai jabo, asthma attack ahi jabo. Etu especially like rainy season aro humidity time te pollen khan bishi spread kore, etu karne etu khan apni khan inhale korise koile etu pora apni khan asthma trigger hobo. To pollen khan ase, ekta toh dust mite. Dust mite khan toh small insects khan ase, to moi khan laga dead skin khan te feed kore, etu khan te khai, etu dead skin chutu chutu khan. To etu khan te kot te pai, moi khan laga bed sheet te, aro moi khan carpet laga mattress to, aro pillow khan, sofa khan, chair laga sofa khan tate thake. To etu karne apni khan saf kuri kena mattress khan, pillow, chair khan saf kuri kena rakhibo lage. Apni khan asthma attack konoba thaka manu thakise koile toh. Aro koa nishina pollen khan bi apni khan avoid kuribo lage. Etu hawa mara time te etu trees te pura bishi dust olai. Etu khan pollen khan bi apni khan etu khan bi avoid kuribo lage windy season te toh. Aro konoba toh etu moist basement area te, etu basement te moisture bishi thakise koile toh moist khan, etu khan pura bi apni khan asthma trigger hobo. Ekta toh pet dander, etu animal laga skin laga skin flakes khan pura, etu khan pura bi apni khan allergy thakise koile toh etu khan te apni khan asthma hobo. Etu pet dander etu khan toh, etu karne apni khan animal like cat, dogs khan, nohoile toh any animal, etu khan thakise, etu khan allergy thakise koile toh etu khan bi avoid kuribo lage. Because etu he nohoi, pet dander khan he nohoi, tai khan laga pisap laga aro hair laga bal khan aro saliva khan, etu khan pura bi konoba toh allergy thake. To etu khan thakise koile toh apni khan etu avoid kuribo lage. Aro cockroaches dropping khan bi konoba toh allergy thake. To etu khan pura bi apni khan etu khan allergy thakise koile toh etu khan avoid kuribo lage. To etu khan, etu toh cause ekta toh ase allergen khan, etu apni khan thakise koile toh etu avoid kuribo lage. Aro infection bi ase, common cold khan, flu khan, kiba virus infection hua karne etu pura bi apni khan laga asthma toh trigger hobo. To etu pura viral infection, flu khan, cold khan avoid kuribo lage aro treatment kuribo lage bhal pura. To etu infection pura bi ase. Aro irritants like smoke khan, smoking kura time te nohoile toh kitchen smoke khan, aro pollution khan, kiba strong smell thakise koile toh, kiba chemical smell thakise koile toh, etu khan pura bi irritant, etu khan irritant khan pura bi apni khan ke asthma trigger hoi jabo. To etu khan bi apni khan avoid kuribo lage. Aro koa nishina physical activity hua time te, running time te, khela time te apni khan etu konoba toh asthma attack trigger hobo. Aro weather saise koile toh weather toh cool dry air te, thanda hawa time te apni khan expose kurise koile toh thanda hawa te, to apni khan etu asthma bi trigger hobo. Aro emotions, strong stress, physical stress or nohoile toh emotional, emotion te anxiety, excitement khan pura bi konoba toh asthma trigger kore. To etu khan bi apni khan janibo lage. Etu weather toh moi koa nishina etu cold dry air te toh apni khan avoid kuribo lage etu bi. Aro food allergy bi thake, konoba toh khana fish khan, etu snail khan, konoba toh bee khan, etu khan allergy bi thakibo. To etu khan hoise to koile toh etu bi food allergy bi apni khan avoid kuribo lage. To etu khan common trigger khan ase, ki karne hoi asthma toh, ki karne trigger hoi ekdam pura, etu khan apni khan janise. To etu khan kiman apni khan etu expose kura time te etu asthma experience kurise koile toh etu khan apni khan avoid kuribo lage. Etu khan avoid kurise koile toh apni khan asthma toh control te rakhibo pare. Diagnosis toh moi khan etu PFT kore, pulmonary function test, tate toh moi khan spirometry kore, to tate pura hi asthma ase na nai bishi toh jani jai. Ekta toh clinical presentation ase, clinical presentation apni khan moi koa nishina wheezing sound, aro chest tight, coughing khan, etu khan shortness of breath thake, etu khan clinical sign symptoms pura hi moi khan diagnose kuribole pare asthma laga toh. Te etu diagnosis toh ase. Apart from etu khan allergy, apni khan ki ki allergen khan moi koise, ki ki condition te hoi, common trigger khan apni khan janibo lage ki kora time te apni khan asthma hoi attack ahi jai, asthma olai jai, etu janise koile toh etu treatment toh etu avoidance toh etu ase. Dusra khan toh doctor pora toh corticosteroid dibo, steroid khan, etu khan toh inhaler khan thakibo. Toh etu khan dise koile toh apni khan lamba use kuribo, doctor pora kobo, etu corticosteroid toh swelling toh inflammation toh reduce kuribole airway laga. Aro dusra khan toh leukotriene modifier koi moi khan, toh asthma attack hua time te toh reduce kuri dibole etu khan bi dibo. Aro bronchodilator koi moi khan, long acting, short acting khan ase. To bronchodilator khan etu khan dibo. Etu asthma attack to, etu usually asthma attack hua time te hi use kore. Short acting, moi khan beta agonist koi, to bronchodilator ase. To asthma hua time te to inhaler to apni khan lobo lage. Aro steroid to lamba use kuribo, doctor pora he apni laga condition hisab pora he dibo. Etu khan toh apart from trigger avoidance, etu khan treatment khan ase. Aro steam inhalation bi apni khan mucus thaka, mucus belgam ulai time te toh apni khan steam inhalation bi kuribole pare. Etu mucus toh bhal para belgam toh ulabole dibole. Toh etu khan ase, etu asthma ase. Toh asthma toh koa nishina chronic condition ase, hoile bi control kuribole pare. Aro asthma bishi attack ase, to easily control kuribole pare, cure hobole naparile bi. To etu khan apni khan kiba point miss hoise koile to, dobara apni khan jai kena video to ekbar bhal para sabi. Najani, understand nokorise koile to comment te koi dibi. Moi time pa time te reply kuri dibo. Apni khan sa karne bishi thank you. Thank you for watching.